Gimɗi Pular wi'aaɗi yaasi internet. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miɗo yuɓɓa mi waajoo jento nanaa aalaaji no feeñi wa naange fanaa. Miɗo yuɓɓa mi waajoo jento nanaa aalaaji no feeñi wa naange fanaa. Hari ɗi anndaano ɗi mawɓe me'en neeɓaali ko fii ɗi faamitanaa. Telefonji e internet mu'un, WhatsAppji e Telegram ko hinaa. Kala neɗɗo yo yettir Joomi me'en nafa ɗi hino feeñi no seeditanaa. Kono ɗi ko ɗi kaafa ka mbelndi ɗiɗi, wallay fallay ko enen fitinaa. Kono ɗi ko ɗi kaafa ka mbelndi ɗiɗi, wallay fallay ko enen fitinaa. Si ko moƴƴo jogii ɗi ɗi moƴƴira ma, si ko bonɗo ko laawol udditanaa. Hiɗi lorri ɗi welsindi hannde jamaa, kala galle ɗi naadii jam e tanaa. E ko heewi sukaaɓe e jiwɓe me'en hino sikka finii tawa non ɓe finaa. Hino feññina ɓalli no ƴetta foto naɓoyaa nder feesiji bukku fenaa. Hino ɓoorii laaɓi no addiranoo nder aduna wonaa pirahun bakanaa. Hino yeebude keccu e jaahu mu'un tefataa haajaaka ko harminanaa. Hino ñembina porto e majjere mun humpaaka e diina ko ɗun taganaa. Hawkii kala hersa e aada mu'un naa wontude porto le tanƴinanaa. Hino yewta ka yiɗaa woo telefon si o nodda wonaa si mo townananaa. Tuma tumbi mo winda mesaaji bugoo so weddi o sikka mo wedditanaa. Himo wowla ko hawnii hersinanii yananaaɗo wa mayde no saatinanaa. E Messenger feesiji bukku wonii sabu majjere ɓeydii ɗuuɗi zinaa. E ko heewi e rewɓe no murta e ɗun nder feesiji bukku ko ton fitinaa. Majjii ɗaynaama no sikka finii awa heewuɓe hannde ko ɗon jofinaa. Hay rewɓe wi'aaɓe no feewi wonii sabu heewuɓe mortii mooɓitanaa. Si ko nekti sukaaɓe no windana ɗun hino tumba piricci ka banniranaa. Seytaane no ardoo fewjana ma himo inna ya jaabito an a finaa. Heɗitee miɗo rentina on sonnaaɓe wi'aaɓe no feewi no tanƴinanaa. Seytaane ko fii mon aanini ɗun naa yaltuɓe ɓoorii jokki zinaa. Wano non himo feññini ngayngu e dow kala ɓinngel Aadama yensutanaa. Ndaarii himo yeebi ko heewi e ɗin waqutuuji mo hilnini hewɓe tinaa. Awa piiji no heewi ko saakitetee nder feesiji bukku ko fussi fenaa. Wota saaku ko yiɗaa woo tefu haa anndaa si ko goonga si feƴƴinanaa. Tamo saaka penaale e dente me'en kono faltora julɓe ɗe mooɓiranaa. Si ko yewtere diina tefaa anndaa si no yaadi e sunna si saakitanaa. Wota saaku ko harmi ko addanaɗaa selu jilɓuɗi woɗɗoyo wooretanaa. Hino ton taweteeɓe ɓe saakitataa kono ndaaray piiji ko harminanaa. Google, YouTube e ko nandi e mun ɗii fow hasboore ɗa saatinanaa. Allaahu no reeni ka suuɗotoɗaa kala neɗɗo ko golli no maandinanaa. Koni tuubu hulaa mo o yaafano ma wota innu ko nden haa aamitanaa. Kala neɗɗo ko wowli ko windi bugi a taway ɗun janngo ɗa weƴƴitanaa. Jaɓu janngaa golle ko huuwunoɗaa boni moƴƴi a wowlay jam e tanaa. Jaɓu janngaa golle ko huuwunoɗaa boni moƴƴi a wowlay jam e tanaa. Ee jooma mi jeejii faabo yo men danndaa men lette yiɗaa hisinaa. Ee jooma mi jeejii faabo yo men danndaa men lette yiɗaa hisinaa. Musiɗɗo mon on Ibrahima Diallo, Misiide Kabanga, sous-préfecture Kola Buy, leydi Boke. Numéro an on ko 625 91 18 96, Guinée Conakry.